frío si te bañas. Después te vas a estar cagando de frío. María, corre. Te helado. Después te va a dar frío. Te helada el agua. ¿Cómo se mira la agüita ya cristalina? Estamos en el verano y miren cómo va este hermoso Clavado. ¿Cómo viene? Y desde arriba se va a aventar. Se va tirando ahí. Esa cascada tiene bien el nombre, cascada del encanto. Antes tiraba tanto para arriba y caía. Ustedes pueden poner en Google Cuando estaba más difícil. entre montañas, para 3 pesitos de la casa, camina un poquito. Pero pudieron ver cuando vine ahí, hay una familia de galán y disfrutando de la playa. Es un hermoso paraíso que para ser domingo, veo que está un poco vacío. Porque creo que en general la gente solo conoce la cascada de Juan, pero esta Está rica el agua. cerca de estas cascadas. A ver. En realidad, créanme que estoy Te enamorado. va a dar frío, cosito. Pero siempre insisto que por favor cuidemos estos lugares y no lleguemos basura. Ahorita obviamente vamos a bajar de aquí donde hemos subido y nos vamos a ir a echar chapuzón, aunque sea churrone. Pues la tienda, bueno. Ahí está. Mira, He's the guard bird. He's guarding. comiendo estaba. He's letting my dad know that there's a cat outside. Después. That's when he sees a cat outside. Vos sos bueno para tirar. Sos un periquito guardián. He makes that noise. Sos un periquito guardián, vos.